أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wakomori watukufu, ngarimnikao ze ntsusa za kiislamu. Zahe mfumnne ya leo, Mwenyezi Mungu yarinike utukufu na ujamalifu. Nyadi raka ujarizini wapvaha, ngaritrendo ripvehe eze ntsusa za kiislamu. Ripvehe uzade wa Fatima, wa Fatima ya pvamwe Mbadjini, rimdjulu uzadeni, pvo ya waswili ya salama salimina, ridjili Hadji Mbaye Swalihi tsena uzadeni, ridja ulio, wo mwala wamwe eze mabwe. Rimbesheleni marahaba, nyi wandru haina mrehema pvanu yaka usaidia, ye bwana ya Fatuma. Rirongoze wala wanama pvanu, wanama pvo waka pvanu waka ushemeleya. Kana wafungwa, watsifungwa, na wafungulwa, na ulwawa. Ehe, anyi mapvaha, nanyi Majidi, nanyi Mihunga, enga nyi ndahu, rika uja rimtsesheni leo. Ka nyi tsi wandru wa ushinda mbwe hanyu mrapvihe, daula wamwishilieni. Hauka, e hanyu hatru inu ye waderanjeo. Neka kwatsurishiliya, apvo kwatsina wadjo ufanya zidjo enda usoni. Apvo nge, tsika uja nipvehe uzade mtukufu wahe mdrumshe mkomori, Fatima Saidi ya pvamwe mdji wa Fumbuni. Nidjiliye le daho. Lo handu za, la ifamiyi ya Fatima ngamwadjulu uzadeni, hauka wandru wa lazimu niwadjulu uzadeni, hauka wandru wakana usikitifu, waka utambia, we mwana hawe yarengwa. Apvo nge tsika uja nihudjulu uzadeni bo mbaba Fatima, nihudjulu uzadeni bo mdzadze wa Fatima, nihudjulu uzadeni bo Fatima Saidi, Mnyezi Mungu udjo hwaswilisha, udje ulele wana haho. Nihudjulu uzadeni bo Hadji Mbaye Swalihi, na one famiyi, ne mdrumshe, na mtuliliye, ba matsoka mhononi, mapvanga nyi lena Mihunga ke mhononi, elewo, makapvo makaurauwa, kana wafungwa. Nyi. Hauka e sirikali waono ka nyinyi makapvo makaurauwa, nyi nde ze fidiya zahe ntsi. Mwaono kana nyinyi nyi kamwandza ntsi. Mwaono ka nyinyi ngamwandzo mwangamize ye ntsi. Pvahe daula waono kana, wanu wana Mijidi, wandzo wasise baya, wazidishe baya. Apvo nge nyinyi mwaima apvo. Mdrongo rongowa. Na wafungwa, wala nge Komori. Nyi watiti, washinda mziye, wana wahe diaspora, watsahe ze haki za wana wa Komori. Nyi wandru watiti, hauka nyi mwaima apvo mwambao, na wafungwa, na waulwawa, nyi tsi wandru mwapara malezi, nyi tsi wandru mlo na imani, nyi tsi wandru mwazaya, nyi tsi mlo na umuruwa wahe ntsi hanyu. Hauka eka mwanadamu ngena muruwa no he ntsi yo nambi, yo ushemeza ka nazilalihe, nazilazihe, watsike umani. Mndru yona mwananya hafungwa, mndru amba, na wafungulwa. Sha nyinyi mwaima apvo, e apvaha. Ngamdjo nda mwahanye, kamna hundra madji mtsambuwe, apvo rimononi na isi rahima pvanu ritsahe daula haki. Madja ya pvili, tsika uja ndrongoze, message yinu ngamhentsizo. Ye directeur wahe société Mafia, Mze Athumani wa Anzali. Athumani wa Anzali, tsika uja nihurongoze leo message yinu ngamwombo Mungu. Uyishiye, naona mdzadze ambari. Hauka sisi wana wa Ikoni rimo pvanu rurongozao. Si kari uhiyenge. Sho wa makadri wa Ikoni wahudunga, wao ndo wahuyengao. Hauka kwauja hutazia mahaba, kwauja hutashia nyandzo Ikoni. Sha tsika uredjei pvanu, hauka bo Athumani wa Anzali, directeur wa société Mafia, udjuwa ndro kakapvatsi mwendji. Ula, uhantsi Junaidi ngorongwe mapesa ndenika, kokwa aho mdzadze habari. Juzi bo Athumani. Tsena ngami fier ne mazuki wangu wa Ikoni, hauka kamdjarumilwa. Wewe directeur, uparwa Benimani, uparwa ni Azali, nyi makadre proche ya Azali. Azali hamparani, hamwambiyani ka ngapvo ndrongoo zidjiriyo, parce que zinu wakauzidjuwa. Idaula wakaudjuwa kana wandru washe wa Ikoni ngwasa wo ndziani. Ezo mze Athumani hafanya, Athumani hapara Benimani. Hamwambiya ngapvo message idjo kaulawa yo wandru wazade wa Ikoni. Nambeze haraka, e message inu itsilawe bapvo, kamtsutsonga heri, sha ngamtsutsa ubaya. Eza lawana hindri. Benimani hambiya Azali Athumani ka, yenda ba ngaridjo fanya mission iyo. Waredjei dingoni kwadjafanya ila mission. Hauka wahisi ka wakandza warenge wadzadze hatru, ne mazuki watru, na mwishe ndo ndo bwana washe wa Ikoni. Pvalu wanu waparwa makadri wa Ikoni, waparwa. Wambwa namrenge, na ani, wakandza wadje wamrumiyeni, hama ndo wana wa Ikoni, mashababi wadongo rumilwa. She makadri wa Ikoni, wakantsi wadjifikiriya, wamba no, rirende mbi zindji. Karidjafanya ndrongoo hamwe mdji wa Ikoni. Yapvo usubuti rende ratsangaliwa na washe hatru, no wandru washe hatru, ngwadjo rilula madjankudi, hau warideye. Watrahi mze Athumani, kwadjambi ila mission Athumani yawapara, kwadjaifanya. Ntsudjuwa Athumani hawanika mapesa, yadjadza inu wadzadze wa Ikoni, sha wowo wahisi ka mission yahawo, nda wahimili wadzadze wa Ikoni, kena upase. Bo wa Ikoni. Pvanu bwana she wa Ikoni mkandza mdje mrumilwa. Sha ye makadri wa Ikoni wadjuwa kana kamna ukiri. Pvahe Benimani na wala waparwa ni mze Athumani, wamba apvo ngaridjo fanya mission. Wadja watrahi Athumani, kwadjadja fanya mission. Athumani naye ndo andza buwa, ahundru wandru washe wa Ikoni, wadhubu pareni. Sha tsikana ni uredjei bo Athumani. Epva lule wondo udjuwao ka kapvatsi mwenje. Hau pvo ono mwandjo haho na una koko makosha apvo muhatsikana, owabaki s'en fout de vous. Non, kena ukiri. Bahi, e makadri wa Ikoni, Asumani pvwa yawapara, kwadja subuti waredjei wadzadze wa Ikoni. Wadjihundru, entsu ya pvili wadzadze wa Ikoni, wadhubu pareni. Athumani hambia makadri wa Ikoni kana, tsika hamba ngamwandzao heri hamwe mdji wa Ikoni. Hauka Daniel Bandarini hanibulia biro Mkazi. Ni makadri wa Ikoni kapvatsi hanibulia biro Ikoni. Sha Djanfari, ye utsomu Ikoni, hambula biro Ikoni. Tsikandza ndje nihurongoze. Bo Athumani Azali. Nuhambie Djanfari, yalola mwana mu Ikoni, kadjadjo hubulia biro Ikoni. Hauka pvo yatsudjo buwa biro Mohoro, kodjo amba Ikoni. Eka ngapvo yabuwa biro Ikoni, aniya, mdrumshe wa Djanfari. Na mdrumshe wa Djanfari katsu usa sha nyandzo, katsu eka hwandza. Hauka djela kauhandza, hadjo kaenda angari wanashe wala djana. Ahimi hashemeza. Sha mmono, wanawashe, wadongo enda wimili amba ropvani, wo mosizeze nyungu, kapvatsi ya kapvala. Yapvo Djanfari yalola aniya mwana hatru kadjadjo hubulia biro Ikoni. Eka Djanfari hahubulia biro Ikoni, pvala hatowa mapesa haunika mashababi wabwe biro. Sha wawo eze photocopie za Ikoni, wawo hauka pvanu ngapvo ze photocopie za Ikoni. Sha Djanfari wetsi mu Ikoni, Djanfari we yarilolo. Djanfari kadja hubulia biro Ikoni bo Azali. Hauka hadjo trenda hubule biro Mohoro, yadja hubule Ikoni. Eka Djanfari habulia biro Ikoni, apvo habulia biro ya mapesa, yao mapesa ndiyo yakaufanya hazi. Neka unika mndru mapesa, ende hufanye kampanyi, apvo kadja hufanya kampanyi. Apvo humnika mapesa ende hule wanadamu wadjo hufanye siasa. Sha siasa, bo Azali Assoumani ndiyo waifanya, pvwatsina kata utowa hata riali. Iyo nde siasa. Sha Djanfari kadjadjo bulia biro Ikoni, hauka Djanfari yetsi mwikoni. Wala niya kadjadjo bulia biro Ikoni. Hauka niya kapvatsi dala paro dja Ikoni, yahima yamba kana, yashemeza. Sha yo udaza ha. Ha? Hangalie pvanu eri hali iliyo. Bahi, tsikandza niwambiye ka bwandza, Djanfari haubula biro ya mapesa. Sha kadja ubuliya biro ya watwaniya ya Ikoni. Hauka eka leo unika Djanfari mapesa, hau Djanfari ngena mapesa. Haringa nika wana wa Ikoni, wende wamfanyiya kampanyi wambuliya biro yapvo, wo tsi watwani. Apvo kadja, apvo wana wa Ikoni kwadja mbela Djanfari sheo. Hauka sheo, ilazimu wambe bo Djanfari si wenyi haufanyiya sheo pvatsina kaurelivi. Sha Djanfari halipvo wana wa Ikoni. Wende wakaubwe biro. Daniel mana abwa biro Ikoni badi ye Mkazi. Sha Daniel biro ebwa Ikoni, e Mkazi, kadjabwa biro ya watwaniya. Wala harimvuza bure. Hauka wono uka unome mwanaho, eze daraja wanike mwanaho tsi ndizo wanika Daniel. Sha urengele sutu. Ne shepviya, ne shonde, unika Daniel hamba tsoka apvo uzingare. Sha kudja mwambiya Daniel, yende yapvahwe shahula. Sha ishahula shipvihwa, Daniel hapvihe shahula, ewashila wandru wadjina, ewashipvahuwa wandru wadjina. Apvo Daniel, katsina ndrongo yafanya wahundra, ani za hudjipviya bo Azali Assoumani. Hauka Daniel harimvuza, hauramvuza bure. Hauka Daniel hahantsi madjuniya na mahanga Mkazi, hata bilete hunika. Apvo nge bo Azali, Daniel. Wenda Mkazi, wenda wavote wa 200%, yapvo ika ulazimu ila daraja Daniel yakanayo, umnike yo. Umwendjeziziye. Sha kudja djo enda warenge mwanaho, umnike ila daraja mdjumwa, ila Daniel yakanayo. Yapvo Daniel harimvuza bure. Hauka kudja mwenesa uungwana, kudja mwenesa uwatwaniya. Apvo nge, bo Azali Assoumani pvanu karitsu huyenga. Hauka ye, ini aimili ya mndru yambiya mndru ka apvo ngoro ndo nayi, wala nde wandzo mndru. Hauka wana wa Ikoni, ntsuamini ka wala wa Ikoni, hauka wadjo stehi wanashe hawo, wastehi wandrwashe hawo. Uliyo ka kapvatsi, bo Azali Assoumani amwambiyo. Kapvatsi mwanamshe pvala yalolwa ni cadre mwa Ikoni ufanywa enzi, harumwa enzi yaho inu kapvatsi. Wala piya kapvatsi mndru ulo na mndrume cadre ulo nena bo Azali Assoumani. Sha wala ndo wana wa Ikoni, zitswa za malaho za Ikoni, ndo wadubo pareni. Wakaudja wahonese kana, owa makadri wa Ikoni wahurenga wahubariliyao, wala tsi ndo hutsashiya unyandzo Ikoni. Si rehima pvanu, ruhambao, rambao, si nde rutsashiya unyandzo. Rikahamba wewe, wo udjuwa nyandzo, sha wo kudji nyandzo. Basi bo Azali Assoumani kudja djo renga mapesa udje ule wanashe wa Ikoni, no waziye manifa katika heze mbi zirendao piya ngo consommer. Eze mbi zifanya mwe ntsi piya ngo zidjuwo. Kudja djo dja wambiye, upare Benimani ne makadri wa Ikoni wadje waziye wandrwashe wa Ikoni watsishemeze le dandzi lahao. Wakati ka waka ulazimu udje uliziye, nde suku waruliliya gazo. Warangamizizo wana hatru warenda ma handicap bo Azali Assoumani. Sha leo kudja djo enda warenge makadri wa Ikoni wapare, wambe nda mwende mwaranje problème inu, ra wandrwashe wa Ikoni wadja dubo pare no. Koba neze ndrongo zinu, uzidjuwa sirini. Wazidjuwa sirini, uwapara. Sirini uwarongoze, sha warate. Parce que ngwadjuwao eze mbi warendao, wanashe hawo, no wandrwashe hawo. Hauka wandji hazini, she ze faida ngizo za faida za kihawo. Sha kazitsi faida za kiwanashe wa Ikoni. Hapvo nge kudja djo nika wa kudja djo nda pare Daniel, Benimani, wambe na mbeza raka wabaze zihanywa, watsi dubo pareni wafanya ndrongo tsotsi ndizo. Ba ngamwonao haya, nyika nya haya. Nge mdje mwone haya. Pvanu wandru kana haya. Wadjuwa amba ngwaono hasha, haya, imlawani. Kamtsina haya. Hauka djeli nya haya, mdjo hisi ze twabiya mzifanyao. Kanya haya, mdjo hisi zinu rizambao pvanu. Hauka zinu rambao, ngamwelewao, ngamhisiyo, ngamdjuwao, ka ngamnadao na inde mana rizambao. Enda djihisi bo Azali Assoumani. 2016 ukapvo, zinu kazidjakaya. Sha rangu 2019, ukahantsi urende mwana mkomori nayi. Leo kudja djo nda pare makadri wa Ikoni wambe wadje wandru wa calmer wandrwashe wa Ikoni. Wakati kawo huriluliya kudja ridjila tangani na una Ambari. Ambari juzi, hatrilwa gari na kaudjo sha dju. Kapvatsi mndru yadjuwa kana Ambari akausa Ikoni. Sha habalwa ni garde corps wahe handjia, hawalala handjia, hula, ndo mwa mwando wandru zaye, watsona maana, watso unda bafaida. Sha ngamtsu ngondjo ndo djapvo, nyi mwamba kanyi famiyi Azali, yedje ambari, ye mnikani zuzili, ye mfinyuliani, ye dunge ndza henda zahe. Haka nyinyi, mwamba nyi famiyi Azali, mlo Ikoni, ngamtsongo henshi Idzani, djena mna riensho Idzani. Apvo nge bwa Ikoni, wanashe wa Ikoni, ngami fier nanyi. Hakona uma Ikoni wakati kangwarenda wandru washe wa Ikoni nayi. Apvo nge rika udja pvanu rizambe. Kabwa Azali afuma. Wanaume wa Ikoni kwadjadjo subutu wandjia mwe malaho ya Ikoni kwa ngwadjueze mbi warenda waka. Djeli wa Ikoni, o wa Ikoni, wazalwa Ikoni, e masaha yaho yazalwa Ikoni, waenshi Ikoni, wadjodjueze mbi rizirundrao. Sha ntanke. Wanu ma étrangers wa Ikoni, kwatsoneze mbi zirihundrao. Na ndo wandru rauliliwa. Mwatsurudjila tangani, wasubutu ndo wafanye kazambwa, warenge nde, warenge miri, wasomishoni, wahumisi ze turubini, zila zo kazifanyiha bwana wa Ikoni, no mzifanya. Apvo nge leo yinu, eka Beni Manine le biya lahe, wamba kwatsusubuti, wadja Ikoni, wadja watsaha wanashe hawo, basi badi ngwadjuwa eze mbi warirendao. Wala kapvatsi yadjo hwaliliya biro Ikoni. Kapvatsi kadri mwikoni yadjo hubuliya biro ya kampani Ikoni. Djanfari kadjadjo hubuliya biro Ikoni bo Azali Assoumani. Djanfari habwa biro ya mapesa. Sha kadjabwa biro ya uka emazimedji wahe waka umwandza. Hauka ngarambula nawo. Ngarambula nawo, hauka juzi, upare makadri wa Ikoni, wanike mapesa wandru wadaye wale, wadzadze hatru eze hanywa. Sha kedja pase mission, hauka ngwadjuwa wezo warendao. Wakantsi, waritsimbie kufuru si wanashe hawo. Wakantsi, waritsimbie kufuru si wandru washe hawo. Sha wa leo, waka udja uronesa ka si tsi wanashe hawo. Si tsi wandru washe hawo. Si kariwadji, okwaridji. Bahi pvanu karimi pvanu ngaruhwambia bo Azali, karitsuhuyenga. Sha wana wawo wamba ngwaenshio Ikoni, ngariwadjuwa urangu 2016 hata idje hundre leo. Urambie mwana mwikoni wa mnome. Yadja unise mba ndrongo yafanya Ikoni rangu 2016 wa wanome. Zéro, zéro, zéro. Parce que watsondro walo na hamu no mdji wahawo. Hapvo nge watsona hamu no mdji wawo kwadjadjuka na hamu na mndru mshe mwikoni. Leo wandru washe wa Ikoni wadubu. Tsena ngami fier. Ngami fier pvo naono wadzadze hangu ne mazuki wangu ne mabanyi hangu wadubu pare. Na nyinyi mtsiziye, na muhimwe mhwezeledji. Ba harumwa e duniya mndru mshe nde uhezodji. Ridjuwa ndze kabla emidji yabaki watsuse zitswa. She mana watsodjo zitswa ezitswa, badi ngwariya watsodjo ndjiya emidji yawo wawalapva. Hauka ngaridjuwa kana midji mindru wadjina udubu wafanya zila, ngadjo bwa wandru walapve, owalapve, hauka sisi si karilapva, hauka Ikoni, shila isiwa. Sha ula tsi mdji. Hauka si kapvatsi mndru adjo subutu ambe ngurilapvo, ntsumona. Sha wandru wa masafarini, eka waono wadzadze wadubu pareni, wadjo hima wawalapve. Ila nde mana kwa haina usiku wambari yandja oda mdjini, wadzadze ngwaparwa wa bwana mwende, ne tsodjo henda ngodjo lapvwa, bandru la hanyu. Sha sisi karidjadjo lapvwa, amu mlapvioni. Eka pvwadjo buha midji ndro wadjina pvwadubu wandru wazadi, wahima wafanye maandamano yafanywa djana Ikoni. Bahi wa baba makadri wakaze miharuma ya leso, wadjuwa mangwalapvao, ye midji, ewo wazade wawo. Sha sisi si karilapvwa. Hauka, wadjo rilapva, wawo Mnyezi Mungu hasa hawarehemu hawahantsi. Hauka pvo ratsodjo lapvwa. Ni mfuri yapva, karidjadjo lapvwa, ni tini la paka. Hauka walo Ikoni apvaha, wawo mapaka. Sha, Mnyezi Mungu hamba kana owababa hatru, nezi hamali za Ikoni leo waridjusu si wanashe wa Ikoni, ba namdjuwe bo wandru washe wa Ikoni. Mhwezeledji ba kamtsina wandru waume, kamtsina wanaume hanyu, itso tsi ndani. Leo Mnyezi Mungu harinike shwabaha. Leo Mnyezi Mungu harinike shwabaha bo Azali, hauka urirende nayi, uriuliliya, urangamiziziya. Wanaume hatru walindi wadjuhe watsahe mahakama hata kwadjatsaha. Leo hudja tsena ngwadjo rihentsi hidzani. Pvatsu leo wandru washe wa Ikoni wahimi, tsena ngamwapveshelo marahaba. Mnyezi Mngu na wazidiye. Mnyezi Mngu na wadodjuwa kapvalu ngaredwa na irime rezeledji. Haka Komori leo mkawishiya. Kama o Ikoni hatru, mndru mshe nde uhezodji. Ikoni hatru, rirema afa yahe, ya Fatima Karibangwe, na Mariam Bako, na Hamada Bako. Hauka waka ulamwengu wa dude, ongu ntsini, wa waka utsaha uhonneur, waka utsaha ufierté. Ba uwo ndo ri utsaha wo, si wadjuhu na si zilembwe za Fatima Bako, na Marama Bako, na Hamada Bako. Ba mwono wa duba pvala juzi djana, wala ndo zila nde zilembwe za Hamada Bako na Marama Bako na Fatima Karibangwe. Enya tsuka pvala, djana yaoneso watwani yawo, isho ilembwe, sha paka. Sha eshi lembwe na wadjuhu waka pvala djana, wala ndo ha Marama Bako na Fatima Bako na Mariam Bako. Wala wadjuhu wawo waka ulamwengu wa Ikoni wa dubwe ngu ntsini, sho watsuka pvala djana. Izo zilembwe za mapaka, tsi kontriki, tsi kame paka. Ila la tsupve, yala dangu hopvo ntsi ila djala kaudjusiwa, lihimisiwa. Sho waka pvala djana, zila ndo wadjuhu wa ezi Hamadi za Ikoni. Ba ileo bo Azali, pvanu karitsu yenga. Pvanu ngaroheshelezi ziyao. Hauka Kur'ani, hamba narudoeshelezi ziya, na beni yatsueshelezi ziya mwananya, ola katswandza mwananya sha ola nguyengo mndru. Hapvo nge leo rika udja rimwambieni ka bwana ume wa Ikoni, wandru washe wa Ikoni kwadjadjo duni kwa mapesa modja mori hula riziye ritsishemeze le dandzi lahatru. Haka si ndo nyuzaya, si ndo nyuangala amili ya mezi shenda na ntsu shenda. Zila zafanywa djana, nyi nde mwaka ulazimu mdube, djeli nyi mka wandru wa mahatru, mka wana wa mahatru. Sha mwende harumwa ezi ngamtsaho faida za kinafusi. Mwono bo wa Komori djana piya kapvatsi mndrumshe wa kadiri mwikoni yaka pvala. Haina mndrumshe alolwani, ulone na Azali kadja ka pvala djana. Piya watawa kwadjaone ha pvala djana. Leo ngwadjo kaudja wahime wambe pvukana wo wa Ikoni. Ha? Na eri vurizizo abwe. Wa Ikoni wahimi ngwatowa ilebwe, pvaho wende biyo watsatsa wandjo malauni hawo. Hapvo nge tsika nandje nwambe bo Azali Assoumani, Djanfari kadja hwaliya biro Ikoni. Djeli uka hundru dahati, hundru mwana mwikoni yaka pvala djana, yadjuhulwa ni Marama Bako na Fatima Bako, yapvo ndadjo kamba hwaliwa biro Ikoni. Haka ngaruhwambia ukana djana, zila nde zilembwe za Fatima Bako na Marama Bako na Hamada Bako. Uhamba ngaridjo tsaha rife, niritsike watru wa mabaido waka pvala djana. Hapvo nge bo Azali Assoumani, rika udja ruhwambie kana, si karidja uyenga. Wende waridjuziza nyungu Bakoni, wakauha wari tsena, wari uwao. Bahi Fatihu, kudjadjo hima udwa mbakana, kamdjadjo nika wandru wa Ikoni, poste ministre, ba kwatsumfanya ni kampanyi. Apva le kampanyi, ministre ya hanyu, ngamwandzo wandru wamwanyiliyeni. Nge mnike wandru maministre. Ngamwandzo wandru wamwanyiliyeni. Nge mnike madirecteur apvo mdjuwa kana apvo kamtsina maana. Parce que ministre inu yo unikiwa ye yasoma. Yo unikwa ulo na ilmu. Sha eka nikiwa, kamdjadjo renga ministre, mnike makamdjoka wandru, nge wandru wamdungeni. Hauka nyinyi déjà kamtsuhisi zo mrendao. Eka leo wana wa Ikoni wahimi kwatsu mdjaidiyani, hau kwatsu mfanya ni kampanyi, badi wadjuwa kanyi wayi, bo walo wayi. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kateni mwendo tsezeleji, ngamtsaho swama bo Komori.